Pnawn da, diolch am y cwmni eto, diolch i gyd am ymuno efo ni pnawn yma. Sian Lewis erbyn hyn ar ôl 21 mlynedd y briodas, nid Sian Jobbins dwi'n meddwl yw'r... Ond ie, fynd nôl i'r cyfeiriad o'r Llundain. Oedd ddiddorol i fi pan gyfres i'r swydd o Prif Weithredwr i ddysgu bod yr Urdd wedi bod yn weithredol yn Llundain nôl ers y 30au. Oedd yn ôl pob tebyg yna 12 o adrannau yn Llundain yn ystod y 30au. Efo cynulleidfa dda o bobl ifanc yn mynychu, ac erbyn 1945 nath yr aelwyd gyntaf gychwyn yn Llundain hefyd. Pethau falle wedi newid o'r hanner adrannau ar y lwydydd yn y brifddinas, ond dwi'n falch o glywed ers 10 mlynedd bellach, mae Steddfod rhanbarth i'r bobl sy'n cysaru tu allan Cymru yn digwydd yn Llundain yn bynyddol, ac criw yr adran sefyll mynd lan ar bob mis Mawrth i gydlynu hwnna. A da ni'n falch iawn bod hwnna'n digwydd ac yn mynd o nerth i nerth hefyd. Felly mae'n amlwg i bod na llawer iawn o Gymru Llundain dal efo diddordeb yn cysylltu ar Urdd a cysylltu ar iaith Gymraeg hyd yn oed bod nhw ddim yn byw yng Nghymru. A siwr mae'r safon lan fan hyn yn cymaru gyda'r safon adre yn yr famwlad fel petai, ydy bobl yn cystadlu'n frwd, yn egnïol ac yn effeithiol, neu chi yn gostwng y safonau pan ydych chi'n croesi'r ffin? O na, sicr. Bydda ddim un beirniad yn gadael Cymru a gostwng yn safonau i beirniadu. Maen nhw eisiau gwneud siŵr bod ni'n rhoi y gorau ymlaen i'r genedlaethol ac yn heiddiannol am hynny. Felly mae pob un sydd yn cyrraedd unrhyw rhanbarth wedi gwneud llawer iawn o ymarfer cyn hynny. Ac llawer iawn o Gymru yn ei aelodau hun yr Urdd sy'n gysabu sy'n dda i glywed hefyd. Felly mae'n dal yr cynulleidfa hun a lle da ni'n dueddol i golli wrth i bobl fynd tuag ati 19+. Felly, na, y cystadlu o safon uchel ac yn falch i gallu ddod nhw dros y bont nôl i gystadlu yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn mis Mai pob blwyddyn. Wy'n gwybod bod ganddoch chi weledigaeth eangfrydig iawn i'r Urdd, a bod chi yn keen iawn i osgoi bod yn rhy fewnblyg ac yn y blaen. Pa mor bwysig yw i wedi bod y cysylltiad yna gyda'r cystadlu'n bod a cysylltiad y newydd i chi wedi wneud yn Llundain dros y cyfnod i chi wedi bod yn Prif Weithredwr? Ie, mae'n bwysig di hwn. Dwi'n meddwl, dwi wedi dweud hwn o blaen, a mae'n parhau i ddeud, mae'r Urdd yn fudiad unigryw. Does na ddim unrhyw wlad yn y byd sydd yn cynnig gwasanaeth ieuenctid fel mae'r Urdd yn cynnig i'w aelodau. A mae'r gwasanaeth yna'n amrywio'r celfyddydau, i'r chwaraeon, i'r gwaith ieuenctid, i'r gwaith cymunedol, i'r gweithlu'r dyfodol trwy'n gwasanaeth prentisiad, i'r preswylion yn gwersylloedd ni, i'r gwaith awyr agored, ac yn portffolio rhyngwladol ni erbyn hyn. Felly, mae'n bwysig bod ni'n anfon ac sicrhau bod aelodau'r Urdd yn pysgenhadu gwerth yr Urdd a gwerth o'r iaith Gymraeg a Cymru tu hwnt i Gymru, ac yn sicr wrth agor allan yn cyrheiddiad ni. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n dangos yr arfer da o be ydyn ni ac yn gwerthu hwnna i'r byd. I newydd roi'r darlun eangfrydig egnïol llawn iawn yn ar Urdd. Dyw'r darlun ddim wedi bod yn ddelfrydol dros y flwyddyn diwethaf anffodus yn dweud achos amgylchiadau'r pandemig. Faint o sialens yw i wedi bod i'r Urdd i chi wedi gorfod canslo pethau, cau gwersylloedd, peidio gwneud pethau i chi'n dwlu ar ei gwneud? Faint o sialens yw wedi bod a siwr i chi wedi dod drwyddi? Wel, yn sicr mae'r 12 mis diwethaf wedi bod yn gwmwl di ar y mudiad yn yr 98 mlynedd o fodolaeth, dyma'r blwyddyn mwyaf heriol yn ei hanes hi. Ond dwi'n meddwl cyn mynd mewn i hwnna, dwi'n meddwl bod e'n bwysig yn ei atgoffa pawb o be oedd yr Urdd cyn Covid. Ac yn sicr yn y 2 blynedd o ni wedi dod mewn i arwain yr Urdd, oedd yr Urdd yn mynd i'r cyfeiriad cywir ac wedi bod yn neud. Oedd gyda ni fodel busnes llwyddiannus iawn cyn Covid, oedd yna drosiad bron i 12 miliwn, oedd 80% o'r arian o'n i'n creu'n hunain yn incwm mewnol. O'n i werth 32 miliwn i'r economi yng Nghymru. Ni oedd yr cyflogwr mwyaf Gymraeg yn y trydydd sector yng Nghymru. Ac yn fwy diweddar, da ni wedi datblygu yr cynnig pentysaethau ac da ni erbyn hyn yn creu gweithlu'r dyfodol. Felly, mae gwerth yr Urdd yn hynod bwysig, ond fel neges i, mae'r cyfnod Covid wedi bod yn hynod o heriol. Mi roedd rhaid ni gael lawr pob un yn gwasanaethau ni, ti'n iawn fyna. Ac da ni'n rhaid gweld bod ni wedi colli incwm o gwmpas rhyw 14 miliwn o bunnoedd. Ac wrth feddwl am costau cyflogaeth ni cyn Covid, y 6 miliwn o bunnoedd y flwyddyn,
byddwn ni byth gallu parhau efo'r gweithwyr gyda ni efo'r heriau ariannol dan ni'n gwynebu. Felly yn syth at ryw 250 o staff ar ffurlough, oedd rhaid ni ail strwythuro ar lefel genedlaethol am y tro cyntaf hanes y mudiad. Ac erbyn Tachwedd llynedd, o'n i wedi mynd o weithlu o 328 o staff lawr i weithio 160, sef 50% o golled gweithlu, a dyna lle da ni heddiw. Ond mae e'n bwysig nodi drwy yr heriau, oni bai am cefnogaeth allweddol Llywodraeth Cymru yn camu mewn dros y blwyddyn yma ac blwyddyn nesau'n cefnogi ni, gyda gwerth o 4.5 miliwn o grantiau, bydden ni mewn sefyllfa llawer mwy heriol, bydden ni wedi cael rhaid torri'r staff yn sylweddol eto, ac dwi'n gwybod pa mor obeithiol bydden ni ar gyfer y dyfodol pe bydde y cefnogaeth na ddim wedi bod. Ond, dwi'n meddwl bod e'n bwysig hefyd i nodi, mae wedi bod yn gyfnod heriol tu hwnt, ond da ni wedi gallu arallgyfeirio'n gwasanaethau ni, da ni wedi rhaid a ddathlu, a dwi'n hynod falch o'r staff hynod frwdfrydig ag abl sydd gyda ni ar ôl, sydd wedi gallu helpu ni allgyfeirio ar draws bob platfform. Y neges heddwch llynedd, o rhaid ni newid hwnna'n glo iawn, ond y neges heddwch llynedd yn 2020 oedd y neges mwy llwyddiannus yn hanes y neges, 37 miliwn o bobl yn gweld y neges, 50 o wledydd yn rhannu, a wnaethon ni gyfieithu dros 60 o ieithoedd. Steddfod Tŷ yn enghraifft arall o'r Urdd na'r loesi mewn cyfnod heriol, yn lwyddiant ysgubol yn steddfod ddigidol am y tro cyntaf yn hanes ni. Mae'n adran prentysaethau ni wedi parhau, da ni wedi parhau i gysylltu efo'n prentysaethau ifanc ni, parhau i roi'r hyfforddiant yna drwy gydol yr heriau. Mae'r adran chwaraeon wedi gallu arallgyfeirio'n ddigidol, ond yn ddiddorol iawn pam oedd y cyfniad yn cael ei godi. Yn y 3 mis rhwng Medi a Tachwedd, o'n i yn rhedeg 137 o glybiau chwaraeon wythnosol ar draws Cymru, hyd yn oed efo gweithio llawer llai. Mae'r ffocws y gwersyllwyr yn y 12 mis diwethaf wedi newid yn llwyr. Da ni wedi rhoi blaenioraethu ac gallu cynnig gwasanaeth gwerthfawr tu hwnt i blant bregus yn cymdeithas ni, y pobl ifanc na sy'n gwynebu heriau enfawr iechyd meddwl ac heriau tu hwnt i beth mae'r plentau'r person ifanc arferol yn wneud. Mae'r gwersyll na wedi bod yn gysur iddyn nhw, di gallu helpu, di gallu lles a iechyd meddwl nhw. Ymgyrchetu helpu mewn cydweithredo ar Gymdeithas Bêl-droed Cymru, wel, hwn yn ymgyrch hynod lwyddiannus, 100,000 o bunnoedd wedi wneud o'r ymgyrch, a nid yn unig yr arian, ond nath e godi calonau ni fel gweithlu, nath e godi calonau Cymru, dwi'n gweld gymaint o bobl yn cedr gwmpas, Caerdydd yn gwisgo heti helpu, ac bod nhw'n teimlo bod nhw wedi gallu helpu ni yn ein cyfnod ni o gyfnodau heriol. Da ni wedi gallu parhau efo'r gwaith cyfalaf sylweddol sy'n digwydd yn gwersyllwyr ni, bron i 7 miliwn o buddsoddiad yng Nglanllyn a Llangrannog. Mae hwnna ar y gweill. Byddwn ni'n lansio bod Nglanllyn isa yn barod yn yr wythnosau nesaf ac yn edrych ymlaen i gallu wahodd cynulleidfa 16+ i'r gwersyll unigryw yma sy'n mynd i fod yn wych o'r rhan adnodd i cadw'n gwersyllwyr hŷn ni, ond i hefyd gynigwaith gwahanol. Y portffolio rhyngwladol, dwi wedi sôn chydig bach am hwnna, da ni wedi gallu parhau ar hwnna drwy broses digidol. Wnaethon ni greu cyswllt newydd efo Prifysgol ac Myfyrwyr Alabama ac ar ddiwedd mis Tachwedd, wnaethon ni ddathlu gyda nhw drwy gan ac wnaethon nhw ddysgu y cwr gosfol y Brifysgol, ddysgu can Cymraeg a wnaethon nhw gyd ganu hwnna ar gyfer y Thanksgiving. Ac wedyn, da ni hefyd wedi creu partneriaeth unigryw efo TG Lwrgyn yn Iwerddon, ac o'n i'n falch iawn bod ni wedi gallu lansio'r partneriaeth yna yn ddiweddar ar ôl y Nadolig. Ac ynghyd hwn i gyd, da ni wedi parhau i gysylltu efo'n cymunedau ni mewn ffordd ddigidol, mentrus ac arloesol, yr oedran cynradd, yr oedran uwchradd, mae'r Sgwrs, mae yna weithgareddau tu cefn llwyfan ar gyfer y celfyddydau, mae yna weithgareddau chwaraeon. Felly, llawer iawn o beth wedi digwydd mewn cyfnod hynod heriol, ac mae hwnna yn credyd i'r staff arbennig gyda ni, a dwi eisiau diolch i nhw heddiw am hynny, ac hefyd y gwirfoddolwyr sy'n gweithio mor galed tu ôl y llen, ynghyd â'r partneriaid sydd wedi helpu ariannu'r prosiectau ychwanegol yma. Gwneud y gorau sylfa anodd, ond faint fydd i nawr, pa mor anodd fydd i fynd nôl i groesawu bobl i fynd i aros yn y gwersyllwyr, achos dyna'n y pen draw mae bobl eisiau gwneud yna, tan bod chi'n gallu cynnal eisteddfod arall yn y cnawd, tan bod bobl yn gallu mynd i'r aelwyd ag ymgyfeilliachu a'i gilydd. Faint i chi'n rhagweld fydd hi'n cymryd i ni gael nôl i'r byd yna, ac i ba raddau fydd y byd yna falle'n wahanol, fyddwn ni byth cweit nôl i'r byd yna fel oedd e?
Mae rai, bydd na elfen o ddysgu gyda ni'n neud ynglyn â hynny. O'n i'n siarad efo cyfarwyddwr y gwersyllroedd bore yma yn be ydy'r cynllun ar gyfer y 6 mis nesaf. Da ni'n obeithiol iawn yn gallu agor mewn rhyw ffordd ar gyfer yr haf, a falle gwersyllroedd haf yr Urdd bydd yr cynnig cyntaf yn ôl efo'r gwersyllroedd ac hefyd y penwythnosau teulu na. Felly bydd nhw'n wahanol, yn sicr yn y flwyddyn nesaf byddwn ni ddim yn gwahodd y miloedd ar filoedd sydd wedi mynd i'r gwersyllroedd. Bydd rhaid i ddod nôl mewn bubbles, mewn rhanbarthau, yn mynchu ag ati. Ond beth sy'n bwysig bod ni'n gallu dod nôl, bod ni yn edrych ar gynllun reit glir o sut o'n i'n mynd i gallu, pa mor gloed o'n i'n gallu. Yr un peth efo'r Steddfod, da ni wedi rhoi ohirio Steddfod Dimbych nawr ar ail flwyddyn, felly y Steddfod Canmlwyddiant fydd i Steddfod Dimbych, ac mae rhaid ni rhoi nôl i'r gwirfoddolwyr sy'n gweithio mor galed yn yr ardal yna, rhoi nôl a sicrhau bod y Steddfod yna yn Steddfod Canmlwyddiant yn Steddfod sbesial iawn i'r ardal yna, gan ddiolch i nhw am godi'r arian sylweddol maen nhw wedi wneud ar hyd y 2 mlynedd diwethaf. Felly, ar y bach, dwi'n meddwl, fydd yr ail adeiladu fel da ni'n galw erbyn hyn, ond mae rhaid ni sicrhau bod ni'n edrych y dyfodol yn bositif, a dod ni o hyd yn edrych ar sut da ni'n gallu dod nôl ar gweithgareddau da ni wedi bod yn gweithredu, ond beth yw'r cyfleoedd newydd sydd tu cefn i hwnna? Os yna bethau eraill doeddwn ni ddim yn wneud, byddwn ni'n gallu wneud yr dyfodol, a sut da ni'n mynd i gallu wneud hynny? Un cwestiwn benodol i rai bobl sydd yn byw yn Llundain fan hyn ac yn meddwl am y gwersyllroedd yma. Faint o gyfleoedd sy'n na iddyn nhw fynd fel teulu neu mynd gyda'r ysgol neu mynd gyda ffrindiau nôl yn Nghymru falle i Llangrannog neu Glanllyn neu i Gaerdydd ac yn y blaen. A be chi'n credu yw'r ym mha ffordd fyddan nhw'n elwa o wneud hynny os allwch chi i denu nhw yna? Wel, mae Ysgol Gymraeg Cymru Llundain yn dod yn flynyddol i'r gwersyllroedd, a ni'n falch iawn o'i gwahodd nhw yma ac sicrhau bod nhw'n cael eu profi'r gwerthfawr nawr Gymraeg. Nid nhw yw'r unig plant sydd yn y gwersyll pan maen nhw'n dod, a so beth maen nhw'n gwneud yw arfer clywed pobl eraill yn siarad Cymraeg naturiol, gweld y staff yn cyfathrebu drwy'r Gymraeg yn naturiol, a gweld bod yna fywyd yng Nghymru lle mae'r Gymraeg yn cael ei ddefnyddio yn ddyddiol yn bywydau pobl. Tu hwnna, da ni'n edrych i ail sefydlu'r gwersyllroedd haf, a sicrhau ar gyfer y dyfodol, bydd y gwersyllroedd haf yn gwersyllroedd amrywiol tu hwnt, nid y gwersyll haf traddodiadol yn unig byddwn ni eisiau cynnig, ond bod ni'n fwy ffocws yn gwersyllroedd haf bydd yn tynnu diddordeb unigolyn, gwersyllroedd haf yn ymwneud â'r celfyddydau, yn ymwneud â chwaraeon, yn ymwneud â gwaith gwirfoddoli, yn ymwneud efo pob bath o wahanol bethau, ac edrych yn model be maen nhw'n wneud yn Camp America. Maen nhw'n llawer mwy specific nawr am ein gwersyllroedd haf, mwyn dynnu cynulleidfa newydd. Penwythnosau teulu, da ni yn denu y pobl tu hwnt i Gymru, ac y dysgwyr nawr i'r rhan teuluoedd i llawer iawn o'r penwythnosau ni. Felly, da ni'n gobeithio dros y cyfnod i ddod nawr ac yn sicr bydd y penwythnosau teulu yna yn ffocws clir i ni wrth i ni ail adeiladu, a gobeithio bod ni yn sicrhau bod yr defnydd yna i bobl tu allan Cymru ddod i fewn i brofi beth yw hyd yr Urdd ac y cyfleoedd gwych da ni yn gynnig, a'r atgofion melys da ni'n rhoi nôl hefyd yn rhan o hwnna. Be chi'n credu mae bobl o tu fas i Gymru a bobl yn Llundain yn benodol yn ddod i'r gwersylloedd, i'r eisteddfodau, i'r gymysgfa ac yn y blaen, i'r drafodaeth? Ydyn nhw'n dod â physbectif gwahanol? Ydyn nhw'n newid natur yr Urdd rhywsut? Neu ydyn nhw jyst yn slotio fewn i lle mae'r Urdd wastad i bod rhywsut? Wel, dwi'n meddwl be da ni eisiau gan y gynulleidfa ehangach yna yw bod pobl yn mynd nôl a llysgenhau'n gwerthoedd ni, bod nhw'n cael y profiadau gwych yna, na fydden nhw'n cael yn ei ardaloedd nhw, na fydden nhw'n cael eu gwledydd nhw. Mae hwn yn mynd nôl i'n hwyntio bod yr Urdd yn unigryw. Mae gyda chi ni'r sgawt a'r gaid ag ati, ond dos na ddim un sefydliad yn y byd sydd yn cynnig yr amrywiaeth yna, ac hwnna drwy iaith lleafrifol. Mae'n wrth i fel bod ar ddyn camlynedd yn ôl, dwi'n meddwl am y syniad yma, oherwydd bod e'n poeni bod pobl ifanc yn colli'w Cymraeg nhw. Ac o flaen i amser mewn ffordd rifan yn creu y sefydliad yma sy'n erbyn hyn yn fwy llwyddiannus nawr ar wahân i'r Covid na fuodd hi erioed. Ac mae hwnna'n gael anogol i'r Urdd fel sefydliad bod ni'n gallu goresgyn llawer iawn o heriau ieithyddol plant pobl ifanc. Ond i fi, fynd nôl i'r cwestiwn ar rhan y cyswllt i be mae'r Urdd yn gynnig bobl tu allan Cymru,
yw i ddangos arfer da os yw mae iaith dal yn iaith ddynamig ymysg plant a pobl ifanc, a di hwnna ddim yn wir falle yn bob iaith lleiafrifol yn y byd. Ych chi'n dod at y canmlwyddiant nawr, ar wahân i Covid, ych chi wedi rhoi darlun o'r urdd fel rhywbeth sydd yn weddol gadarn, yn sefyll ar ei draed ei hun, yn eangfrydig, yn hyderus. Be fydd natur y dathlu? Be fyddwch chi yn ei ddathlu adeg y canmlwyddiant os fydd Covid yn, gan obeithio yn ddyrfa wrth gwrs, yn gyfforddus y tu cefn i ni erbyn hynna? Ie, wel, y dathliad mwyaf i ni bod ni dal yma, a dwi wirioneddol yn meddwl hynny yn y flwyddyn da ni wedi cael. Ond tu hwnna, da ni'n symud ymlaen nawr. Dwi'n meddwl bod ni'n edrych i'r dyfodol yn bositif, gyda meddwl agored, ac edrych ar beth da ni wedi ddysgu o Covid, ond hefyd beth sydd ar y gweith. Felly, yn amlwg mae yna ddathliadau, wedi fod yn y cymunedau, mae yna ddathliadau mawr wedi fod yn rhan o'r ddathliadau, a da ni'n cynllunio'r hyn ar hyn o bryd. Ond, da ni yn uchelgeisio yn beth da ni eisiau gyflwyno'r dathliadau, achos da ni eisiau rhoi, neu dwi eisiau rhoi'r urdd ar y map. Dwi eisiau mwy o bobl i ddysgu mewn canmlwyddiant y fodolaeth. Mae yna 4 miliwn o blant pobl ifanc wedi bod yn aelodau'r urdd. Da ni yma nawr yn gryfach na buon ni erioed o'r blaen. Mae gyda ni rhywbeth mawr i ddathlu, ond rhywbeth mawr i rannu efo gweddill y byd o pwrpas yr urdd a beth gweddill y byd ddysgu hynny. Felly, tu hwnt i'r datblygiadau sy'n mewn lle, mae yna llawer iawn o brosiectau cyffroes. Allai ddim datgelu ti nawr oherwydd da ni'n dal yn ei trafod nhw ac yn sicrhau bod y cyllid ariannol na'i gefnogi nhw. Ond da ni yn eisiau symud mlaen ac edrych ar yr urdd y dyfodol a sicrhau wrth gychwyn y canrif newydd o fodolaeth bod gyda ni bethau mewn lle neu bod yn gweledigaeth ni yn ehangu a creu'r pethau yna erbyn y cant ac ar gychwyn y cyfnod newydd yma, byddwn ni wedi gorffen yr holl waith yn y gwersylloedd, o'r 7 miliwn o fuddsoddiad wedi bod, bydd yn denu miloedd ar filoedd yn fwy o wersyllwyr mewn i Glanllyn, Llangrannog a Chaerdydd. Byddwn ni wedi sefydlu 4 wersyll yr urdd ym Mhentre Ifan yn Sir Benfro erbyn hynny. Hwn bydd gwersyll lles ac amgylcheddol cyntaf yr urdd ac yn gynnig gwbl wahanol i be mae'r gwersylloedd eraill yn ei gynnig. Byddwn ni wedi ehangu'n gwasanaeth prentisiaethau ni. Da ni efo uchelgais i gyrraedd 300 o brentisiaethau newydd o'r Gymraeg yn y 3 mlynedd nesaf. Ac mae yna arian ychwanegol i dod gan Llywodraeth Cymru sydd wedi gefnogi'r dyhead yna. Da ni'n parhau i fod yn adnodd pwysig yn o'r Eisteddfod. Da ni wedi sôn am gwerth o'r Eisteddfod. Mae yna bron 70,000 o blant pobl ifanc yn cystadlu o'r cychwyn taith ysgol, cylch, rhanbarth, rhagbrofion i'r cenedlaethol, 70,000 yn swm sylweddol. Da ni eisiau ehangu'r cyrhaeddiad yna i sicrhau bod yna fwy o blant pobl ifanc yn cystadlu. Ond tu hwnna, dwi eisiau i'r urdd fod yn gelfyddydol drwy'r flwyddyn, nid dim ond yn mis Mai ac yn mis Mawrth. Felly, mae eisiau trafodaethau efo'n partneriad am ran hynny, ond mae eisiau sicrhau bod gyda ni ddeheuad i fod yn cymunedau ni yn cynnig y cyfleoedd cymunedol yna, celfyddydol ar gyfer yr canrif nesaf gwasanaeth. Mae'r chwaraeon yn faes pwysig i ni o'r rhan y gwasanaeth da ni'n cael. Mae yna pêl gymunedol yn enfawr. Da ni eisiau ehangu hwnna. Da ni eisiau denu mwy o ferched i wneud y chwaraeon wrth bod nhw'n mynd mewn yr oedran ar 10. Mae gyda ni cynlluniau cyffroes a 2 portffolio newydd o'r rhan yn cysylltaethau cenedlaethol ni ar gyfer chwaraeon. Ac hefyd, o'r rhan y portffolio rhyngwladol, da ni eisiau sicrhau bod ni'n rhoi gymaint o gyfleoedd sy'n bosib i'n aelodau hun ni i fynd mas i 4 rhan y byd i werthu Cymru, i werthu'r urdd ac i lusgenhadu. Ac yn edrych bod ni'n mynd allan yna i ddangos yn gwerthoedd ni, ond bod ni'n gwahodd pobl ifanc nôl i Gymru i ddysgu am y diwylliant ni a'n iaith ni a rhannu'r profiadau gwych yna. Felly llawer iawn o beithion, y gweledigaeth reit gyffroes dwi'n teimlo ar gyfer y dyfodol, ac y capacity dwi'n meddwl i lwyddo beth ni'n gwneud o'r rhan hynny. Dwi'n meddwl bod yr uchelgais yna'n rhywbeth da ni'n gallu cyrraedd yn sicr. Felly mae'r dyheuad o'r rhan y cant, mae'n gwthio ni i feddwl yn fawr ac yn gwthio ni i edrych yn ehangach. Dwi'n meddwl pwynt arall pwysig ar gyfer y dyfodol ydy, da ni'n gwybod falle da ni ddim yn ei digon mewn rhai meysydd, a mae rhaid ni fod yn onest fel corff neu mudiad ar gyfer hynny.
Ac wrth bod ni'n symud ymlaen, a mae'r drafodaeth ma'n digwydd nawr o fewn yr urdd, sut da ni'n cyrraedd y carfannau bobl, da ni ddim yn gwneud digon ar y cyfer ar hyn o bryd. Yr ardaloedd difreintiedig, mae rhaid yn gwneud fwy, efo pobl sy'n dioddef o'n afleddau, corfforol, sut allwn ni sicrhau bod nhw'n rhan o'n cynnig ni ar draws pob platfform, ac hefyd y bobl ifanc o gefndiroedd diwylliannol gwahanol. Mae yna lein i wneud fwy ac i wella, a mae hwnna'n rhan o'r strategaeth ar gyfer y dyfodol. Pa mor allweddol yw yr urdd yn eich tîm chi i uchelgais fawr Llywodraeth Cymru i gynyddu nifer y bobl sy'n siarad Cymraeg? Wel, hanfodol, sy'n ni'n dweud, allwn ni greu siaradwyr Cymraeg trwy addysg yn sicr, ac addysg Gymraeg bydd yn creu rhan fwyaf o siaradwyr, ond heb bod ni'n rhoi cyfleoedd ar draws Cymru yn mob rhanbarth yng Nghymru i bobl ddefnyddio'u Cymraeg, mae o'n artificial iawn bod ni'n creu siaradwyr yma. Felly, ac tegwch i'r Llywodraeth, mae gyda ni berthynas da iawn efo nhw, maen nhw'n gwerthfawrogi ac yn gweld gwerth i'r urdd, ac mae'r rhan o'r ffaith bod ni wedi cael yr arian sylweddol yma i helpu ni drwy'r Covid yn dangos be mae'r Llywodraeth yn meddwl o'r urdd. Felly, da ni yn rhan o'r jigsaw mewn ffordd reit fawr i sicrhau bod pobl ifanc yn defnyddio'r sgiliau iaith. Ac hefyd, dwi'n meddwl efo'r gwasanaeth prentisiaethau, da ni eisiau denu pobl sydd ddim yn hyderus yn defnyddio'r sgiliau Cymraeg ar hyn o bryd i ddod i weithio iddyn ni. Oherwydd, dyna sut da ni'n mynd i gyrraedd cynulleidfa ehangach, i fod yn fwy agored, ac yn sicr dwi'n gallu gweld bod tirlun yn gweithlu ni'n fewnol wedi newid i be yw yn y termau dwi wedi bod yn Prif Weithredwr i be oedd 20 mlynedd yn ôl, ac symud ar cyfeiriad mwy iach, bod ni'n fwy agored. Mae mwy o bobl ifanc sy'n gweithio'r urdd nawr sy'n dod o gefndiroedd di-Gymraeg nag oedd 20 mlynedd yn ôl. Felly mae gyda ni'r balans cywir yna, ac eisiau parhau gael y balans cywir yn y gweithlu ni. Sian, ni wedi bod yn siarad am ryw 20 munud yn fras, felly wi eisiau gwahodd y gynulleidfa nawr i daflu cwestiynau yn cyfeiriad ni os allwch chi wneud hynna gan ddefnyddio'r dechnoleg. Dwi'n newid drwy agor bocs bach ar y sgrin i fydd yn dangos y cwestiynau. Os i wedi gwasgu'r peth iawn, wi newid wneud y ddiflannu, ond mae drio gael yn ôl. Ond tra bod ni'n aros am cwestiynau yna, un o'r pethau sydd yn drawiadol iawn am yr urdd, a wy'n gwybod bod chi wedi rhoi adfywiad mawr i'r elfen yma yn arbennig, yr neges heddwch. Falle bod pawb sydd yn gwylio ni nawr ddim yn sylweddoli cweit faint o etifeddiaeth sydd na fan hyn. Bron i ganrif o ddanfon neges o wyllus da a heddwch i'r byd oddi wrth Cymru Cymraeg ifanc nôl fan hyn. Gwedwch chydig bach o hanes y neges a gwedwch pam bod chi wedi teimlo bod angen rhoi sort of ail-wynt i'r neges yma ac ail dan o dan hi os liciwch chi a mynd â hi i uchelfannau newydd. Wel, yn sicr, fel wyt ti wedi sôn, mae'r urdd wedi rhannu'r neges yma, neu wedi bod yn gyfrifol am ei rannu ers bron i ganrif bellach. Ac eto dwi'n defnyddio'r gair yma unigryw, ond mae'r neges heddwch yn gwbl unigryw. Mae hwn yn rhywbeth nad yw'n neb arall yn neud. Mae yna fudiad yng Nghymru, fudiad ieuenctid yng Nghymru, sydd yn rhannu neges o heddwch a gwyllus da i ieuenctid y byd yn flynyddol. A da ni wedi gwneud hwnna yn byd-dor ers bron i ganrif. Yn ymysg y rhyfeloedd byd sydd wedi bod, mae'r urdd wedi sicrhau yr neges. Ymysg yr streic ar llawn pan mae'r urdd mewn sefyllfa mwy bregus, chydig o ddegawd yn ôl oedd y neges hech yn parhau. A hyd yn oed drwy Covid, wnaeth wedi sicrhau bod y neges yn cyrraedd. Felly, a beth sy'n ddiddorol, oedd yr urdd yn rhyngwladol actif nôl yn y 40au pan wnaethon ni gynnal gynhadledd rhyngwladol cyntaf yn Aberystwyth ac y neges heddwch a sbarduno'r gynhadledd yna. Ac mae'r neges sy'n wedi dod ar draws y byd dros yr degawdau, wirioneddol yn wneud dyflew at y gefn i godi. Dwi'n cofio mae'n darllen neges gan griw o bobl ifanc yr Almaen wedi dweud syth ar ôl rhyfel byd. Y neges wnaethon nhw bwydo nôl i ni. It's been a dark place. Thank you to the young people of Wales for reaching out your hand of friendship to us. A mae hwnna, ac yn rhywbeth yn debyg wedi dod nôl gan blant Japan. Felly, neges seion sydd yn bwysig iawn i ni ailgydio yna. Wedyn pan ddes i nôl yr urdd, o'n i'n yn amlwg cael aelod o'r urdd nôl yn y 70au, 80au yn ymwybodol neges. Ond falle bod
mae pethau eraill wedi cymryd rhan mwy o ddiddordeb neu'r portffolio rhaid, ac oedd neges at mewn ffordd, felly falle wedi colli chydig bach o stem, ac ar dros 100 o'n i gyd yn teimlo fel staff yn bwysig bod ni'n adfywio'r neges yma, ac yn dod â fe nôl i fodolaeth, ac mae wedi bod yn ddiddorol gweld y neges yn ailgydio a'r diddordeb yn ailgydio, ac sicrhau, llynedd fel ein dweud, y neges mwy o llwyddiannus yn 98 mlynedd o fodolaeth, 37 miliwn o bobl yn rhannu'r neges, a mae gyda ni ddehead cyffroes ar gyfer y neges, ar gyfer y llynedd eithon ni ar neges am y tro cyntaf, neu 2 blynedd yn ôl allan o Gymru a'i lansio fe'n Llundain, fo'r Academi yn Llundain i bobl ifanc bregus, ac bydd yn wych am hynny, wnaethon ni rannu y neges oedd yn bwysig i nhw, sef y neges o arfau a pobl sy'n pobl ifanc yn marw drwy gyniau, knife crime, gun crime ar draws y byd, a sut o'n ni fel pobl ifanc Cymru eisiau sicrhau bod y llais yna, bod ni yn erbyn hynny ac bod ni'n sefyll gyda nhw, yn brydol i ddeud dydy'r sefyllfa ddim yn ddigon da. A bydd yn braf ar gyfer y neges yna, dath y pobl ifanc yn Llundain nôl i aros yn wersy'r Caerdydd ac dod i'r Steddfod i rhannu diwylliant ni am yr wythnos. Ond eithon nhw, ac oedd y pobl ifanc yma ddim wedi bod tu allan i cymuned nhw'n Llundain tan yr ymweliad ar yr Steddfod. Blwyddyn yma, mae gyda ni neges o gydraddoldeb i ferched, ac mae ddim yn mewn i orfod i wybod am hynny, achos mae yna llawer iawn o wybod ar y gweill am hynny, ond mae yna berthynas ac partneriaeth i cychwyn efo UN Women yn Efrog Newydd i wneud efo hwnna, llawer iawn yn gysylltiadau ar draws y byd. Felly dyna eich ymlaen yn fawr i gallu lansio'r neges ar y 19 eleni. Reit, o dyddiad yn yr dyddiadur i bawb sy'n gwylio. Mae'r cwestiynau dechrau dod yn mewn. Derek Evans yn gofyn fan hyn, beth fydd rôl pwyllgorau rhanbarth wrth i'r Urdd ail-adeiladu tuag at y canmlwyddiant? Ie, wel, dwi wedi nodi yn gynt, a mae eisiau fi atgoffa, bod mae pwysigrwydd gwirfoddolwyr yr Urdd i bod yn hanfodol i lwyddiant yr Urdd. Byddai'r Urdd ddim yna heddiw, ond ei bai am yr allai'n feddwl faint o gannoedd a filoedd y bobl sydd wedi gwirfoddoli, yn bobl sydd wedi gwirfoddoli fel Derek yn ei gymunedau, i'r athrawon yna sydd wedi cerdded y corridoriad o Langrannog a Glanllyd yn Baiglwch y Bore yn trio setro'i plant. Yr athrawon chwaraeon sydd wedi gyrru'r bysys mini ar hyd y draw lled Cymru gyrraedd y cystadlaethau chwaraeon rhanbarthol a cenedlaethol dros y blynyddoedd. Llu o bobl wedi rhoi o'i amser, a mae'n diolch ni'n enfawr iddyn nhw. O ran y dyfodol a'r pwyllgor rhanbarth, da ni ddim mynd i ddyddymu hwnna bellffordd. Da ni'n gweld gwerth bod ni efo'r cysylltiadau cymunedol yna, a byddwn ni'n ailgysylltu pan byddwn ni efo'r gweithlu nôl, efo ni gobeithio mis Gorffennaf mis Awst eleni i ailgydio yn sicrhau bod eu cyfraniad nhw fel gwirfoddolwyr rhanbarthol yn gallu cefnogi ni wrth ni symud mlaen ar gyfer y canrif nesaf o sanaeth yr Urdd. A'r gwestiwn fan hyn, sut ydych chi'n sicrhau profiadau rhyngwladol i'r aelodau hunain, ac os cynlluniau neu mwy o brosiectau rhyngwladol i ddod? Yn sicr, da ni'n wedi cychwyn ar y weledigaeth rhyngwladol. Wnaethon ni ond gychwyn â sefydlu'r gweledigaeth yma ryw 19 mis yn ôl, ac yn y 19 mis diwetha, da ni wedi cysylltu efo Alabama, da ni wedi cysylltu efo Iwerddon, da ni wedi mynd am pobl ifanc ni Kenya i wneud gwaith gyda grŵp o berched sydd yn beichiogi'n gynnar yn Kenya a trio dod â nhw mewn i chwaraeon. Da ni wedi mynd am pobl ifanc ni i Australia. Oedd ysgoloriaeth Bryn Terfel fod i fynd i Japan yn enillydd hwnna, ond gafodd hwnna o heriau, mae yna beth ar y gweill. Eithon ni ag enillydd y Steddfod i Cameroon i wyl lenyddol i bobl ifanc yn Cameroon. Da ni efo cysylltiadau cry yn Hwngari, yn Patagonia. Felly, llawer iawn i digwydd, ond dim ond 19 mis. Felly, yn sicr, mae'r galw yna i'r Urdd fynd a'n pobl ifanc ni bedwar ban y byd, ac mae'r Llywodraeth Cymru yn cefnogi hynny hefyd, oherwydd da ni'n gallu dangos trwy hynny yr arfer da o sut mae'n pobl ifanc ni'n gweld yr iaith yma, yr iaith dynameg sydd yn gweld twf yn iaith o ran siaradwyr ifanc, yn rhywbeth i nhw hefyd gwerthu fel Cymru ac yn adnodd i hynny. Felly, wrth bod y cyfyngiadau yn llacio, mae'r gweledigaeth rhyngwladol yn parhau, a byddwn ni'n ailgydio'r prosiectau yna ac hefyd yn edrych am brosiectau ehangach i weithio ac yn rhoi'r profiadau gwych i neilodau ni. Mae ganddo ni rhyw 10 munud i fynd, mae'r cwestiynau dal i ddod fewn, ond cadwch holi nhw. Rwy'n fan hyn heb roed i henw'n anffodus, ond gweud mae gennau atgofion hynod felys o wersyll Llangrannog pan y blentyn. Mi fyddai wastad mor ddiolchgar i'r Urdd am hynny.
A gawsoch chi Sian, maen nhw'n gofyn, gyfle i weld ag un o'r sylloedd yr urdd bryd hynny, a beth felly sydd wedi aros yn y cof? Cwestiwn eitha personol, Sian. Do, leis i lan gran. O'n i ddim yn esthyddotreg o gwbl, os gen dwi'n wedi canu yn all bari, felly o'n i'n dieddol i gysylltu efo'r gwersylloedd fel y ffocws efo'r urdd. Es i lan granog efo yr ysgol gynradd ag yr ysgol uwchradd, ac wedyn y gwersylloedd haf yn Glan Llyn dath o'r cyfnodau hapus iawn ai fi, tan nôl yn yr 80au, o gwrdd â ffrindiau newydd, yr canu yn yr eclog, a caneuon dwi byth di'n nghofio ers yr 80au, o sut o'n i'n gorffen yn nosweithio yn Glan Llyn drwy gan. Ac hefyd yr atgofio yna, mae gen i rhai ffrindiau, dwi ddim efo dim mwy, da ni wedi colli nhw'n anffodus, ond o'n nhw'n ffrindiau fi'n Glan Llyn, ac mae'r atgofion yna o'r cyfnodau hapus iawn eithaf fi dreulio fel ffrindiau merched yn yr arddegau. Dyna'r atgofion ni'n cofio o'r 3 mlynedd o fynd i'r gwersyll haf yna, ac edrych yn ôl o gyfnod hapus iawn yn bywydau ni gyd. A dwi'n meddwl dyna be mae'r urdd yn dod nôl ydy yr hapus trwy hwnna. Dwi'n meddwl bod yna un person, neu llawer iawn o bobl, o'r 4 miliwn o blant pobl ifanc sydd wedi cael cyfleoedd gwerth yn yr urdd, mae'r rhan fwyaf nhw wedi cadw ar yr atgofion melys a hapus yna. A mae hwnna'n beth unigryw i unrhyw fudiad, bod ni'n gallu dod ar atgofion yna, ar atgofion sy'n byth wedi fynd o'r cof. Maen nhw'n atgofion gyda ni am byth, ac yn atgofion fel o'n i'n dweud melys a hapus. Felly, Glan Llyn, gwersyll haf, 1984, 1985, 1986, nath wneud llawer iawn i gysylltu fi a bobl newydd, mynd â fi ffwrdd â adre falle yn annibynnol am y tro cyntaf yn gyfnod hirach, a jyst fan i'r car ysgofion yna, mae byth yn hofio. Ac os ydy cwestiynau yn dod i ben, Sian, fyddai'n gofyn i chi ganu nefel dad mae eto nosi i orffen y sesiwn yma. Wi dal yn cofio'r geiriau, ond sa'n mynd i ganu ei neb. Beth ydych chi yw rôl yr urdd i gyrraedd 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg? Cwestiwn fan hyn, chi wedi ateb i ryw raddau, ond unrhyw beth arall i'w chwnegu fyna ynglyn â... Wel, dwi'n meddwl, mae'n aelodaeth ni ar y fwyaf buodd erioed cyn Covid yn 2019. A da ni'n trafod llawer iawn y misg gweithio ar hyn o byd sy'n ni gynyddu'r aelodaeth ni. Ac dwi wedi ateb y cwestiwn mewn ffordd, da ni angen edrych ar y gynulleidfa ehangach yna, da ni angen edrych ar sut allwn ni fod yn fwy perthnasol i blant pobl ifanc sydd yn dod ar darodd mwy difreintiedig, a sut da ni'n gallu bod yn berthnasol, ac mae'r trafodaeth ynglyn â tal aelodaeth, a da ni angen ystyried newid hwnna mwyn bod ni ddim yn cau allan y bobl ifanc yna, oherwydd mae'n fwy pwysig erioed yn ystod y cyfnod sy'n bod ac yn ystod y cyfnod da ni'n adeiladu ar y gyfrifoldol, bod ni yn gwneud mwy o ymdrech na fi yn erioed i sicrhau bod ni'n gwneud hynny. Felly, hyd ysgrifennu dweud, mae yna waith ar y gweill o'r rhan y hynny, ac yn sicr bydd yn cynnig ni i'r carfan yma o bobl ifanc difreintiedig yn chydig bach yn wahanol wrth bod ni'n ail-adeiladu o fis Medi ymlaen. Cwestiwn i'n mewn, Sian, y Saesneg fan hyn. Do you intend for the Urdd National Eisteddfod to continue travelling around Wales in future? A dyna'r bwriad, byddwch chi dal i symud o un cwr o Gymru i'r llall? Ie, dath y drafodaeth yma, pam nes i gychwyn efo'r urdd i'r 2 mlynedd yn ôl, dath y drafodaeth yma ac oedd angen i ystyried i beidio bod yn wyl-deithiol ac bod yn sicrhau bod ni efo un lleoliad fel mae'r sioe brenhinol efo. Ond ar ôl trafod efo pobl ar hyd y lled Cymru, dath yn amlwg iawn bod yna werth mawr i'r urdd wrth bod ni'n drafeilio gwmpas. Mae yna werth mawr i'r Gymraeg bod ni'n gadael y legacy yna yn yr ardaloedd. Mae yna llawer iawn o waith codi arian yn digwydd blaen unrhyw eisteddfod am 2 blynedd cyn hynny. Ac mae'r defnydd o'r Gymraeg sy'n cael ei defnyddio drwy'r gweithgareddau'n bwysig, ond hefyd mae'n rhoi y lleoliadau yna ar y map a dod ag plant bobl ifanc ar draws Cymru i'r lleoliadau yna. Oedd yn ddiddorol, oedd yn mam i efo bod yna athrawes Gymraeg mewn ysgol ail iaith, mewn ardal reit heriol yng Nghaerdydd. Ac oedd hi poto'n rhoid y pobl ifanc yma mewn i gystadlu yn yr Eisteddfod. A bydden nhw'n gael llawer o lwc, ond wnaethon nhw drwyddo yn parti Cerdant ac eithon nhw bwllelu 1 blwyddyn. A gath mam a un athrawon arall ar criw parti Cerdant yma. Ac oedd Richard oedd afo byw yn Mynachdy, ac ardal Mynachdy yng Nghaerdydd yn ardal difreintiedig iawn. A pam o fynnodd ath Richard a criw, ac wnaethon nhw ddim cyrraedd yr genedlaethol ar llwyfan, ond gafon nhw aros gyda pobl yn yr ardal a mwynhau yn amlwg. Oherwydd pan ath Richard nôl i'r ysgol mis Medi, nath mam gofyn pob un o'r plant be o'n nhw wedi bod yn gwneud dros gwyliau'r ha lle o'n nhw wedi bod.
Ac nath Richard dweud, Mrs Jobbins, I spent my holiday with you. Ac oedd mam methu deall pam bod Richard cyfeirio at hwn. Ac nath i ddweud, Richard, enlighten me, which holiday did we go on together? A nath i ddweud, the holiday when we went to Pwllheli for the night. So i Richard o mynachdi, dyna'r unig wyliau gafodd e am blwyddyn, oedd yr un noson nath e i Pwllheli i gystadlu'n sefyd yr Urdd. A mae hwnna'n dweud llawer am gwerth yr Urdd, ac yr atgof yna, atgof hapus a melys iawn i'r unigolyn yni, na bydde digwydd pe bydde fe ddim wedi cystadlu yn bod yn aelod yr Urdd. Mae cwestiwn arall fan hyn gen Derek Evans, ffis iawn pnawn yma, cwestiwn arall, sori, mae'n gweud, am pa ffordd allwn ni godi hyder ysgolion adrannau ati ail ymuno'n weithgareddu'r Urdd wedi Covid? Mae'n cwestiwn da yn ehangach yn dweud lot o bobl yn ofn mynd yn ôl i beth oedd yn normalrwydd. Mae beth oedd yn fywyd normal wedi newid gymaint. Chi'n ofni falle fydd bobl ddim yn licio bod mewn llefydd sydd yn llawn o bobl eraill, pebyll, pafilions, gwersylloedd, pob math o bethau fel ni, neu yr eiliad fydd drws y gell ar agor fydd pawb yn rhithro mas? Wel, da ni'n sicr di colli cyswll efo'n aelodau ni i ryw raddau dros y blwyddyn diwetha. Mae'n amlwg bod ni da ni ddim wedi bod yn actif yn weithgar yn rhan fwyaf yn gwasanaethau ni. Da ni gallu algybeirio, ond ddim yr un peth. Da ni yn cynllunio, da ni'n gwybod bod yna'n mynd i bod heriau, sy'n pwynt bod yn afrealistig am hynny. Yn sicr yn gwersylloedd, da ni ddim yn disgwyl cael mwy na ryw 25% o wersyllwyr nôl i unrhyw wersyll yr Urdd tan Ebrill 2022. Felly mae yna bobl, da ni'n clywed drwy'r ysgolion, mae yna awydd mawr gan ysgolion ddod nôl. Rhai yn nhw'n barod wedi bwcio ar gyfer mis Mai eleni hyd yn oed, ond os bydden ni gallu gweithredu hwnna, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. Ond mae gen ni waith i wneud, a dyna lle mae'r gwirfoddolwyr yn dod yn werthfawr i ni, ond hefyd mae rhaid ni sicrhau bod ni'n gyfoes i anghenion plant pobl ifanc, bod ni'n sicrhau bod ni'n gwrando be maen nhw'n moyn allan ohono ni, a bod ni'n cynnig a creu'r gweithgareddau cyfoes yna, neu byddwn ni'n colli nhw, a bydd yna bobl eraill yn cystadlu'n erbyn ni. Felly, byddwn ni yn adeiladu nôl ar y bach, ond bydd rhaid ni fynd efo beth mae cyfyngiadau'r Llywodraeth yn gosod arno ni, ac os bydd hwnna'n golygu bydd ni'n gallu denu llai o bobl i ymwneud efo ni, ond bydd rhaid ni derbyn hwnna am y tro, ond mae rhaid ni gadw i fod yn amlwg iawn drwy'r cymdeithasau, cyfryngau cymdeithasol, ond hefyd drwy'r lleisiau panddaeth yn staff nhw. So mae staff yn adran y maes ni ddim wedi bod yn y maes yn weithredol yn cymunedau ni am bron i flwyddyn. Felly dwi'n gobeithio, da ni gyd yn gobeithio, mae yna drwbod i digwydd, dwi'n meddwl, ym mis bywydau plant a pobl ifanc erbyn hyn ers Nadolig. Mae plant wirioneddol wedi syrffedu, mae lles a iechyd meddwl plant gael ei effeithio. Felly, da ni yn gobeithio, wrth ail adeiladu, bydd y gwerthoedd da ni'n cynnig yr unigolion yna, ac yr llu o bobl yna, yn bwysig a fy nhw eisiau ailgydio, herwydd bod nhw'n gweld gymaint o hapusrwydd a lles drwy fod yn rhan o beth da ni'n gynnig. Felly, mae'n amhosib dweud ar y bach dwi'n symud hi, ond dwi'n meddwl mae rhaid ni teimlo'n hyderus bod gyda ni rhywbeth sy'n werth i gynnig i bobl, a tro bod ni'n parhau bod yn gyfoes ymysg bywydau pobl ifanc. Gobeithio bydd ddim problem gyda ni lenwi'n gwasanaethau ni wrth bod ni'n ailgychwyn. Mae yna olygfa wych iawn yn y Shawshank Redemption, lle mae Morgan Freeman yn cael ei ryddhau a mae'n cysau'r syniad o gael ei adael yn rhydd, a dwi ddim eisiau gadael y carchar. Fi'n credu fydd e ddiddorol iawn gweld sut ni'n adfer hyder i bethau fel yna, i chi'n amlwg yn llawn syniadau yn neud hynna. Felly'r cwestiwn olaf felly yw dathlu Canmlwyddiant gobeithio mewn blwyddyn i ddod. I chi'n hyderus, neu i'n credu bod fi'n gwybod ateb, ond pa mor hyderus i chi y bydd rhywun yn dathlu Canmlwyddiant yr Urdd, 2 Canmlwyddiant yr Urdd, a falle hanner canmlwyddiant arall mewn hanner canrif i ddod. Pa mor hyderus i chi bydd yr Urdd yma am ganrif arall? Wel, dwi'n hyderus bydd naill fi na ti yma Guto yn ystod y cyfnod yna, hebla bod ni wedi llyncu rhyw bilsen fydd yn cadw ni'n fyw am byth. Ond yn sicr, dwi ddim efo unrhyw, wrth gweld y twf yn addysg Gymraeg, wrth gweld y diddordeb sydd gan bobl ifanc yn yr iaith, a'r pechnogaeth ar y iaith, a'r awydd i weithio, mae'r dod yn newid o'r hanes shifft i'r ffaith bod llawer mwy o bobl a gwahanol yn wneud ar Urdd nawr na fi oedd erioed. Felly dwi'n meddwl mai dim ond adeiladu fyddwn ni'n wneud ar hynny,
ac ar y llwyddiant. A mae'r deheuad gyda ni o sut da ni'n mynd i gyrraedd cynulleidfa ehangach, sut da ni'n mynd i ddod am fwy o werthoedd a mwy o gyfleoedd mewn, yn gobeithio'n sicrhau na byddwn ni'n colli'n bus oddi o'r botwm o gadw yr urdd yn gyfoes yn ein cyfnodau ni ar gyfer sicrhau mewn 200 mlynedd. Mae'n canmlynedd i nawr, fydd na ail ganrif, na trydydd ganrif o fodolaeth ar y gweill i'r urdd. Gen i'n unrhyw amheuaeth na fyddwn ni yma mewn 200 mlynedd. A fydd bobl dal yn canu geiriau'n farw o Dafydd Iwan? Wrth gwrs. Da ni yma hyd, Sian Lewis. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser, eich afiaeth, eich brwdfrydedd ac am rhannu'r weledigaeth na sganddoch chi ar agwedd benderfynol iawn yna bod yr urdd yn mynd i lwyddo, bod yr iaith yn mynd i lwyddo heddiw hefyd. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno i'r pnawn yma am y sesiwn yma. Diolch i chi am eich holl ddiddordeb yn ddathliadau Gŵyl Dewi yr Gymdeithas Gymraeg yma yn Llundain. Ac wy'n deall bod yna rhywun wedi ymuno ni o'r Iwerddon, felly na i weid yn yr chydig wyddelais gynnau Gwrymil y Margaret. Thank you to those of you who've been hanging on in there following the instant translation. Diolch yn fawr iawn i bawb, a phob hwyl. Diolch.